Saita posire bata silehon paruliani. Mare martari para mahamu memuji Tuhan, marhite hamauliateon. Palu hamu mauning-uningan mamuji debatata. Ibana makukupi langit marhite obun. Ibana para dehon udatu tanon. Dohot patubur dohot biakadolo. Ai Tuhani mangalehot tu binahan gagaton nasida. Nang tua ka anak ni pidong na maratonga langit. Iba na patogu akarasang ni para gubanganmu. Iba na mamasu-masu anak kamu di para sitongaanmi. Ai Tuhani mabahin marhadameon parabalohanmu. Di pamahap dohot emena marmia. Iba na domanongos baga-bagana tutanon. Macai doras marlojong hatana. Alleluia, alleluia, alleluia. Jaga mahamu salutna. Aidang diboto hamu haroroni si paluai. Dohot ajal ni tanon. Alleluia, alleluia.